pais nyob zoo na. Mloog peb sawv daws, coj nej peb sawv daws mus saib lawv ua neeb. Hnub no ces lawv ua neeb kho lawv ib tug nyab, yog peb ib tug niam ntxawm na, khub me nyuam ntxhais ntawm xiam thaum ub lawm ces tam sim no tus khub nws pheej los tshoj nws kom nws muaj mob los li ntawd no yom, ces lawv ua neeb kho ces lawv hais tias lawv ua neeb tu sab los neeb dab tsi no yom. Tab sis kuv tsis pom lawv ua thiab, sis kuv thaij rau nej saib tias saib nej puas tau pom dua na. Nej puas tau pom dua ib zaug, ces mus thaij rau nej sawv daws saib na. Niam nyob rawv rooj tag, txiv nyob rawv rooj tuag, niam saib sawv txiv saib loo, koj saib tej no peb pais yeej yuav txeem vaj txeem mus yuav txeem zoo Tej no mas ntau sib cog sib muaj tsawg sib cog yoo, yooj luag pas xya yuav kab luag cob nyuj cob sib luag pas ntawd yuav kooj luag cob nyuj kaus. Txoj ntes ua zoo txheeb txoj qab ua zoo tua txoj ntes ua zoo saib txoj qab ua zoo nuav.